Yawzeu baw lafkhoer uqduq tanqlar ma lawq. Iqnan khawf tiqpov, aqduimaf yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr aqkaqzaq deuq naeq-aer dawqcawq tiqpov par puq lar ma de. Geufgar jawr-eu khawf, aqdui aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr nae, aqdui-aq tiq maernmr taef-aer pyeuf ma laer aernaeq mawf mir-a. Aqdui-euq Taiq mirkhanq, Lav mirkhanq, Ma mirkhanq, Laqbuq mirkhanq, Vietnam mirkhanq jawrluf-eu aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf khawf tiq maernmr taef-aer pyeuf ma. Teumirnae, iqnan aqdui-aq maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui yawqjawr navluf yawkhof navluf yagaq luf-eu Christmas garkawv, Christmas laer aer-eu garkawv aqdui yawqjawr navluf yagaq ma. Aerlawq tiqkhof tiqpov, 12 siq 25 keuvlar nar, 24 25 keuvlar nar, yawqghaq yawqnavluf Christmas arnan bawq-iq janrluf mae. Aerlawq hawr-eu 24 25 maqkeuvlar minav-aer khawf ni-aq, 12 siq-eu bala lavshuif tiqnan-anr nae danqbae-awr nae, Christmas bala pyeuf-eu mir-aer yawqghaq yawqnavluf miqdzaq byacaevni dof-awr laqkhaq caer-eu gar aqdui mawrluf ma lawq. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Christmas garkawv laer aerngae tiqjawr-aq, aqjeq mirnae aqdui Christmas janr-eu le laer sharnoeq paq-aer nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Christmas laer aer-eu heu aqjeq-anr taflar, aqjeq mirnae laqkhaq caerluf le laer aer-eu garkawv iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Teumirnae Christmas garkawv heu aqduimaf sharnoeq ngae, yawbae tiqjeq aqduimaf-anr heulof-aer narhaq mawf nya lawr. Aryamq keuvlar-euq mirnae Christmas janr-eu le laq? Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq Christmas janr-eu mirnae aqdui Christmas janrcaw-eu le laq? Smr jeq tiqjeq, maqjanr-aer maqghae nya-eu Christmas pyeuflar lor laer aqduimaf-anr narhaq mawf mir-a. Lawq, uqshoe narhaq dzeur yaf-eu taqngae de, tiqpov paq-aer pov ma. Aryamq keuvlar-euq mirnae Christmas janr-eu le laq? Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq Christmas janr-eu mirnae aqdui haeq gar jawrluf-eu deuq ghae Christmas janrcaw-eu le laq? Smr jeq tiqjeq, Christmas laer aer-eu heu iqnan aqdui maqjanr-aer maqghae nya-eu Christmas pyeuflar laq laer, Christmas pyeuflar lor laer narhaq mawf nya lawr. Christmas janr-eu jeq, yawqngaef-aer taqbi pyeuf. Iqnan aqduimaf yawqkhof yawqnavluf janr-eu bawq-iq khoer yawqngaef taqbi pyeuf. Noeqtmq-eu jeq bijav-awq. Christmas janr-eu khoer yawqngaef taqbi pyeuf. Noeqtmq-eu jeq bijav-awq. Noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae, iqnan aqdui Christmas janr-eu mae. Aqjox-aer noeqtmq-eu jeq jav la laer aerngae, aqjeq mirnae Christmas yajanr la? Aqcawq janr-eu mirnae janrcaw-eu maqngeur law hawr nga laer bimawr lar mawf nya. Aqjox bimawr lar mawf nga laer aer nar, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-eu lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-eu lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq jawr-euq mae. Dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nar-awq sher, sharnoeq-awq sher. Mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer, iqnan aqdui mawrluf-eu mq hawr-eu mir maqjav le minav-aer dawq jav mae. Dawq-aq maqbyov ir-a. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-eu mae laer Jarlif-eu lafkhoer aertaq mae. Teumirnae aqjeq mirnae Christmas janr-eu le laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui sharnoeq lar ngae, yawbae tif, yawbae-aq dawq taef-aer jav-euq gar yamawr mae. Nyiq, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq khoer iqnan aqdui naeq-aer jawrle-euq gar aqdui-anr mawrlar-euq mae. Dawq-aq Miqyaer, Miqyaer-aq dawq pyeuf-eu garkawv Jarlif-eu tsanr lafkhoer javluf nga lawr. Teumirnae yawbae-aq dawq jav-eu taefmae. Nyiq dawq tiqdawq, dawq khoer-aq Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-aq dawq pyeuf-eu garkawv iqnan aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae yawbae tiqkawv lafkhoer aqdui Christmas janr garkawv-anr tafler nae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae Christmas janr-eu laqkhaq caerluf le laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawbae aqjeq mirnae aqdui Christmas janr heu laqkhaq caer caer-aer, uqcif maqya yuf daef lawr khawf, laqkhaq caer-eu jeq anr mir-a. Christmas arnan keuvlar ngae, aqjeq mirnae teunav nav-aer laqkhaq caer-eu le laer aernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq, dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-awr, Ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Aqda Zaqmar tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer-anr aqdui mawr-euq ma. Yawbae tiqdawq, dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-euq. Khoer-aq, yawbae ardanq bae ngae dawq jawrluf mae, maqhaw mir maqsheu ler mirnae-aer, dawq khoer aqsurghaq, dawq khoer-aq Yeqsur Kali mae laer Jarlif-eu dawq lafkhoer iqnan aqdui-anr mawrlar-euq mae. Dawq khoer-aq yawqghaq yawq maqngeur law hawr nga. Dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-awr, tsawrhaqzaq naeq-aer iqnan jawr keuvle nga. Aqdui naeq-aer jawrle nga. Iqnan aqdui naeq-aer jawr keuvle shaw nga. Teumirnae dawq khoer daeflar-awr, dawq khoer iqnan aqdui naeq-aer jawrle-euq mirnae, aqdui-euq lafkhoer Christmas arnan laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Dawq khoer-aq yawqjeq yawq maqngeur law hawr nga laer iqnan aqduimaf-anr mawrlar lawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer hawngae, dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14-anr aqdui-anr mawrlar-eu mae. Dawq khoer-aq Yeqsur Kali-anr aertaq-euq law hawr nga laer mawrlar mir-a. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6 shif lafkhoer heulof-aer paraer taq. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6 shif-eu lafkhoer aqjox aertaq nga. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Yeqsur Kali-aq, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, ngar Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Yawnyir shif-eu lafkhoer aertaq-euq, dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Hawsher, Yeqsur Kali aqyawf ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-eu dawq pyeuf-eu khawf, dawq khoer aqdui naeq-aer shiqshaq jir pi-awr jawrle-euq khoer-aq, aqyawf Miqyaer-anr dur ma dur-eu khawf, ngar Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqnoeq-aer, yawqhar yawqha maqtaqhuiq-aer, yawqhar yawqha maqtsaq geuf-aer, ngar aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirmanq heu-euq lafkhoer nuir-eu geur ma laer maqnoeq-aer, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Aqda jawrgar laejae yaf-awr, iqnan tsawrhaqzaq lof-aer aqdui jawrgar jawrle mae. Teumirnae, iqnan aqdui Christmas heu-anr laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, haeq Christmas arnan laer aer heu-aq, aqjeq mirnae laqkhaq ya caer nga laer nar, Miqyaer-euq dawq khoer iqnan shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawr keuvle-euq mirnae, aqdui laqkhaq ya caer mae. Aqjox janr nae laqkhaq maqcaer nmr, aqdui-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-euq dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-euq, aqyawf-euq dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-euq aqdui laqkhaq maqcaer paq nga lor. Iqnan aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu, aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer ya jawr taf-eu, aqyawf-euq baoq khoer, aqyawf-euq sarjax zif-eu dawq khoer iqnan aqdui jawrgar jawr keuvle-euq mirnae, iqnan Christmas arnan-anr aqdui laqkhaq ya caer mae. Nyiq dawq tiqdawq, dawq khoer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aer-eu khoer aqdui sharnoeq lar kar-euq. Dawq khoer-aq, Yeqsur Kali mae. Khoermirnae, khoer-aq Yeqsur Kali daefle-awr, aqdui tsawrhaqzaq pyeufle-euq uqtaf, nymq-mr aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae, Christmas janrluf-eu ma. Yawqjeq yawq mirnae aqdui Christmas janr-eu maqngeur. Dawq khoer Miqyaer pyeuf-awr, dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-awr, mqmir maqsheu le minav-aer Miqyaer naeq-aer jawr-eu khawf, iqnan aqdui naeq-aer shiqshaq jir pi-awr, aqdui naeq-aer jawrle-euq mirnae, aqdui naeq-aer tiq maernmr pyeuflar-euq mirnae, aqdui naeq-aer tiqju pyaeqyaq lof-aer pyeuflar-euq mirnae, tiqkawv lof-aer pyeuflar shaw-euq mirnae, aqdui Christmas janrluf ma. Teumirnae aqyawf-aq, iqnan aqdui naeq-aer jawr-eu oer maqnoeq lar mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawr-eu tiqjawr-iq maqghawq-ir, aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr ma laer, dawqma sarjax dzaqtaq mae. Dawqma sarjax dzaqtaq mae. Aqgeu ngae nae aqdui-anr dawqma sarjax dzaqtaq-eu garkawv aqdui-anr mawrlar mae. Aqjox mawrlar nga laer aer ngae, Morseq-anr Miqyaer aernaeq-euq, Morseq-or, ngar nawq naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Yawrshuv-anr Miqyaer aernaeq-eu, Yawrshuv-or, nawr nuima khaqduq ni taq-awq. Ngar nawq naeq-aer aqmyanluf jawr, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq-ir. Tiqjawr-iq maqghawq-ir. Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui naeq-aer jawrluf-eu oer maqnoeq lar, aqdui naeq-aer ghawq-ir taef-a lor, maqghawq-ir-a. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu oer maqnoeq lar mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 23-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Zaqmiq yawshawr tiq ghaq zaq caevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr oer maqnoeq lar laer myanr taef-a. Oer maqnoeq lar laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjeq nga laer aer ngae-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Dawq heudawq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq mae. Irsaqyar-aq, aqmyan naeq nga laer aer ngae, Yeqsur Kali maqdaef le-euq jeqhu, Yeqsur Kali maqdaef le-euq jeqhu 400 khof dzaeq-aer Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq taq-euq dawq jav mae. Yeqsur Kali maqdaef le-euq jeqhu Irsaqyar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq 400 khof dzaeq ni Yeqsur Kali-euq garkawv, Ermaqnoeqlar-euq garkawv aertaq mae. Aqgeu gar aertaq nga. Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq, Tov-aer jeq mar-iq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mawrdo nawq-euq khoertav bi keuvle taef-a. Sawr jaevni ghae-eu zaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq aqnyir pile-awr, aqli tiq li ciq-awr, Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq. Haeqsher, Yeqsur Kali-aq maqdaef le-aq siq. Maqdaef le minav-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar dawq heudawq aertaq mae. Irsaqyar Ermaqnoeqlar-euq garkawv ngaeqtaq-eu dawq heudawq-aq, Yeqsur Kali daefle-eu jeqhu 400 khof dzaeq-aer huq-awr ngaeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Aerlawq teumirnae, khoer-aq, Maqlir-euq uqma-anr, Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawq heudawq aqgeu gar pyeuflar nga laer ngae, Maqlir-euq uqma-anr nae Yeqsur daefle-eu gar aertaq mae. Zaqmiq tiq ghaq zaq caevle-awr laer aer-eu khoer Maqlir-anr aertaq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-eu smr kawv tiq kawv lafkhoer aqdui yawkawr kawr ir ma lawq. Khoer-aq, Aqda-euq Zaqmar mae laer aertaq. Aqda-euq Zaqmar mae. Zaqmar laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqkaq-eu dawq-anr nae ya aer nar, aqjox ya aer nga laer aer ngae, aqkhawf maqngeur-a. Marmar ni ghae-eu zaqmar, kuirdanq maqngeur-eu, kuircaev maqngeur-eu, myavbaef maqngeur-eu, naqcuq maqngeur-eu, aerlawq naqbawr naqcuq maqngeur-eu tsawrhaq mae. Naqbawr naqcaev maqngeur lawr. Teumirnae, bursiq siq-awr siq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Uvkhawf maqkhawf, uvjov maqjov-eu gar aer-eu mae. Yaqyo laer aer-eu dawq heudawq-aq, yaqyo aqli-anr aer-eu mae. เป็นผู้ชาย taqdawq nae ya aer nar, aqli. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-euq mae laer aermawf-eu dawq pyeuf mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer-euq Zaqmar, Miqyaer-euq zaqyo taef maqpar ngeur-a. Marjawv ni ghae-eu Zaqmar mae. Marmar ni ghae-eu aqli ngar laer mawrlar-eu mae. Aqli laer aer-eu teu-aq, aqkaq dawq nae ya aer nar, aqcawq dawq nae ya aer nar, kaqteu khawf maqngeur ngar lawr, aqli maqngeur, aqbur maqngeur laer pyeuf-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf maqngeur-a. Aerkhawf, Zaqmar laer aer-eu dawq heudawq-aq, marmar ni tiqjeqpaq maqca-eu zaq-anr tiq ghaq-anr aer-eu mae. Arlor, zaqmar, zaqmar lov laer nga, zaq teughaq lov laer nga, aerlawq. Marmar ni ghae-eu zaqmar, zaqmar laer aer-eu dawq heudawq, aqdui aqkaqzaq deuq lafkhoer nae ya aer nar, muiqdui dui-eu byan duidui-eu dawq tiqdawq pyeuf mae laer khawf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aqli maqngeur nar, zaqmar bi oe-euq nga laer aer ngae, aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf-euq aqli maqngeur nar, aqyawf-euq zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-euq nga laer aer ngae, tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq aqghaer-anr durni baetaq-eu uqtaf, aqdui tsawrhaqzaq deuq, aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax-euq lafkhoer shirler luf-eu gar Miqyaer mawr-awr bi kakhof-eu gharduq, kakhof-eu jeq-anr zanya ni-euq gharduq, Miqyaer aqyawf-euq aqghaer durni tsawrhaqzaq-anr baetaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq maqbi cawv-ir mawf-a. Khoermirnae kakhof-eu gharduq aqyawf-euq zaqmar mirtsaq khoertav oe-euq mae. Mirtsaq khoertav oe-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr biza mawf mae. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 23 lafkhoer tav aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mirnae, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr gaq-eu, aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqyawf gaq-eu mirnae, aqyawf-euq aqli mirtsaq khoertav bi oe-awr, aqyawf-euq zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-awr, aqdui tsawrhaqzaq deuq gharduq kakhof-eu jeq zanya ni, aqyawf jawr paw bi ghoflarni, Miqyaer aqyawf-euq zaqmar Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe ngae, uqshoe Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aertaq-eu lof-aer, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, ngar Miqyaer nae tiqkawv ma laer maqnoeq-aer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Aqda jawrgar laejae ya oe-euq mae. Teumirnae Yeqsur Kali daefle-euq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf aqyawf jawr paw, aqyawf jawr paw ghofdmr dzaelarni, aqyawf jawr paw ghoflarni, Yeqsur Kali oe-euq mae. Teumirnae aqyawf arnavni aqdui-anr gaq-eu, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 aqdui yawqjawr navluf gaqluf ma lawq. Yawqghaq navluf guinya-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Yawbae ba tiqpov, ngar tiqpov maeq dzeur yaf ma lawq. Aqjeq aer yaf nga laer aernar, aqdui aqkaqzaq tsawrhaq tiq ghaq nav shir-awr nae yanaeq tawvnaeq ngae, aqjox tawvnaeq nga laer ngae, yawr tawvnaeq-eu taef-aer, yawr tawvnaeq, manq bifnaeq, manq-eu nuipaw aqjeq jawrla laer, yawr-euq nuipaw aqjeq jawrla laer, aqdui narhaq narhaq-aer tawvluf ngae, yawr-euq nuipaw-aq tsawrhaq jawr mae laer ngar tiqpov aernaeq ma lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf nawq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq aqli Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Aqyawf-euq zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq laf mae. Teumirnae uqshoe ba tiqpov aer dzeur yaf-eu lof-aer, Erpersu-euq sanqbof 2 kof 7 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Miqyaer-anr dur-eu Yeqsur Kali, aqyawf Miqyaer ma laer maqtsaq geuf-aer, aqyawf Miqyaer nae tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqshar maqnoeq-aer, mirtsaq khoertav aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-anr oe-euq mae. Aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq, ngaq dawq kof dawq jav mae-aer lawq. Arsaq saq lafkhoer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae de, iqnan nawq-eu gharduq Christmas janr-eu heu yawf ngaef taqbi pyeuf lawq. Yawbae naqba tiq, iqnan nawq-eu gharduq Christmas janr-eu heu yawf ngaef taqbi pyeuf lawq. Nyiq dawq tiq dawq, aqcawq Christmas janr-eu mirnae janrcaw-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Smr dawq tiq dawq, zanr jav-eu mirnae maqjanr-aer maqghae nya-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Oeq dawq tiq dawq, nawq-eu gharduq Yeqsur Kali daefle ghaq mae. Nymq-mr nae nawr aqyawf-anr hageuf-awq. Nymq-mr nae nawr aqyawf-anr hageuf-awq. Ngaq dawq tiq dawq, aqyawf nawr jawrgar jawr urlar nyani nuima larghov pannaeq-awq. Kof dawq tiq dawq, nae kof dawq tiq dawq, aqyawf nawq naeq-aer nymq-mr khawf jawrluf mae. Nae tiqpov paraer ma. Iqnan Christmas janr-eu heu yawf ngaef taqbi pyeuf lawr. Nyiq dawq tiq dawq, aqcawq Christmas janr-eu mirnae janrcaw-eu jeq taqbi pyeuf. Smr dawq tiq dawq, zanr jav-eu mirnae janr-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Oeq dawq tiq dawq, nawq-eu gharduq Yeqsur Kali daefle ghaq mae. Nymq-mr nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawrluf mae. Aqyawf-anr hageuf-awq. Ngaq dawq tiq dawq, aqyawf nawr jawrgar jawr urlar mawf mae. Nuima larghov pannaeq-awq. Kof dawq tiq dawq, aqyawf nawq naeq-aer jawrlar mawf mae. Teumirnae aqduimaf car, ngar nuima-anr uqlar Yeqsur, nuima lafkhoer jawrkhaq za ma. Nuima-euq lafkhoer jawrkhaq za ma. Mirtsaq khoertav aqyawf daefle ngae jawrkhaq maqza, jawrduq maqbaw ni jav mae. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali nawq naeq-aer jawrlar mawf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Christmas-eu arnan heu-euq lafkhoer nae ciqnui khof ardanq bae-awr, nawr maqhageuf ghaq-eu ngeur nar, ciqnui khof ardanq bae-awr nae Christmas arnan heu nan-anr Yeqsur Kali-anr hageuf-awq. Yeqsur Kali-aq nawq-eu gharduq mirtsaq khoertav daefle mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef jawr-eu khawf, mirtsaq khoertav bi oe mae. Muiq-eu Christmas arnan, Christmas arnan laqkhaq caer-awq. Iqnan ciqnui khof aqduimaf yawqghaq yawqnavluf yawqgar navluf jawr-eu aqdui aqkaqzaq maernmr deuq-anr heulof-aer aernaeq, dawqshaq shaq naeq mawf mir-a. Laqkhaq caer-eu Christmas bipyeuf lawr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.